Wadidaw, lihat teman-teman, kita menemukan mainan. Mainan apa saja ya? Wow, ini ada truk pembawa bahan bakar. Truk tangki teman-teman. Wow, truk tangki pembawa bahan bakar Pertamax. Wow, berwarna biru dan juga putih. Widih, keren sekali ya. Wow, ada keranjang teman-teman. Ayo kita kumpulkan semua mainan ini ke dalam keranjang kosong ini. Let's go. Kita taruh sini. Wow, lihat teman-teman, ini mobil bemo. Mobil bemo rodanya cuma ada 3 ya. Wow, berwarna oranye dan juga hitam. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Wehehe, lihat teman-teman, mobil ini mempunyai sirine. Widih, ini mobil polisi patwal. Wow, keren ya. Kita taruh sini. Wadidaw, lihat teman-teman, rodanya besar sekali ya. Rodanya ada 4 dan juga ada pengeruknya. Ini namanya bulldozer. Widih, keren sekali ya. Kita taruh sini. Ayo kita lanjut mencari teman-teman. Apakah di sini masih ada mainannya? Di mana? Wow, betul sekali. Kita menemukan mainan lagi. Mainan apa ya? Wow, panjang sekali ini. Widih, ini namanya ekskavator keren teman-teman. Widih, keren sekali ya. Kita kumpulkan di sini. Wow, lihat teman-teman, ini ada selender untuk menghaluskan jalan. Berwarna hijau toska. Widih, keren sekali ya. Kita taruh sini. Wow, ini berwarna biru. Ini namanya forklift untuk mengangkat barang. Keren ya. Kita taruh sini. Wow, ada bis sekolah teman-teman. Bis sekolah berwarna kuning. Wow, gokil sih. Kita taruh sini. Wow, ini ada truk ekskavator. Widih, berwarna kuning dan rodanya ada 6. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Ayo kita lanjut mencari teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan lagi. Wow, ini ada ekskavator teman-teman. Ekskavator berwarna kuning. Wow, keren sekali ya. Kita kumpulkan di sini. Wow, ini ada mobil keren teman-teman. Wow, keren sekali ya. Berwarna kuning. Kita kumpulkan di sini. Wadidaw, lihat teman-teman, ini ada mobil ambulan. Mobil ambulan berwarna putih untuk mengantar pasien. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini.
Ayo kita lanjut mencari. Wehehe, ada mainan lagi teman-teman. Wow, ini ada truk molen. Truk molen untuk mengecor jalan. Wow, keren sekali ya, berwarna kuning. Gokil sekali. Kita taruh sini. Wow, ini ada mobil box teman-teman. Mobil box untuk mengirim paket. Widih, berwarna hitam dan juga kuning. Wow, rodanya ada 8 teman-teman. Keren sekali ya. Kita taruh sini. Wow, ini yang terakhir teman-teman. Widih, ada bis sekolah. Bis sekolah berwarna kuning dan juga putih. Widih, gokil sih. Kita taruh sini. Wow, lihat teman-teman, keranjang kita sudah terisi penuh dengan mainan. Videonya sampai sini dulu ya teman-teman. Besok kita ketemu lagi di sini untuk mencari mainan. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Bye bye.